Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita ini live lah nak lah, Ibu langsung Ibu rekam. Jadi tolong pian sabarataan, ini langsung Ibu video, langsung Ibu rekam, nanti Ibu kirim di YouTube pembelajaran kita hari ini lah. Tolong dibuka kameranya semua nak, Ibu ingin memoto. Tolong dibuka ya. Oke. Belum, sekali lagi lah. Sekali lagi nak, satu, dua, tiga. Iya. Oke, sudah. Nak, hari ini kita akan pembelajaran kewirausahaan lah. Nah, jadi di sini kita Ibu rekam, Ibu video untuk pembelajaran kita hari ini supaya punya dokumentasinya, nanti Ibu bila pian handak melihat nanti ada di YouTube lah. Oke. Alhamdulillah hari ini kita masuk pembelajaran kewirausahaan kembali, dan untuk anak-anak Ibu alhamdulillahirabbil alamin dalam keadaan sehat. Kemudian kalian sudah bisa mengikuti pembelajaran hari ini dengan baik. Untuk memulai pembelajaran ini, marilah kita berdoa bersama-sama agar pembelajaran kita lebih berkah. Berdoa dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya rabbal alamin. Untuk anak-anak Ibu semua, Ibu tidak panjang lebar. Hari ini kita membahas materi yang kemarin. Semalam sudah Ibu suruh membaca kalo nak? Sudah Ibu suruh membaca materi berhubungan dengan perencanaan kewirausahaan kemarin. Nah, jadi hari ini Ibu menjelaskan materi itu. Setelah itu, nanti kan kita ada perencanaannya membuat apa jar Ibu kemarin? Apa yang masih ingat? Muhammad Haikal Fikri masih ingat lah kita akan membuat apa yuk? Buat apa Haikal? Apa jar Ibu? Minggu kemarin ada informasikan lah. Kita membuat apa kewirausahaannya? Kita akan membuat bros lah. Nah, jadi minggu nanti kita akan membuat bros, tapi nanti kita akan di pertemuan, mungkin di pertemuan, kalau kada salah itu di pertemuan ke-7, ke-8 nanti baru kita adakan perencanaan itu. Jadi hari ini kita akan materi terlebih dahulu. Nah, jadi materi pian yang semalam tuh, materi pian semalam tuh, pian bacai kalo. Nah, pian bacai, kalau ada yang mencatat, alhamdulillah. Nah, jadi hari ini tugasnya kita meresum materi. Nah, jadi materinya yang kemarin. Tapi nah, juga Ibu share sudah di e-learning sudah lah. Kemudian jadi pian habis pembelajaran ini bisa nanti mengabsen di e-learning karena sudah mengabsennya di WA. Ini jelas lah suara Ibu nak? Jelas, Bu. Nah, alhamdulillah. Oke. Nah, jadi lah pian kaina tugasnya itu tadi meresum. Nah, resumennya itu bisa pian kumpulkan nanti di e-learning dan juga bisa pian kumpulkan di WA. Bila kada kawa mengakses e-learning, kumpul haja di WA. Kada jadi masalah. Bila inya kada kawa di WA, antar haja ke sekolahan, kada jadi masalah lah. Nah, Ibu menerima dengan berbagai macam peluang, berbagai macam cara agar tugas kalian itu bisa kita nilai, bisa kita akses dengan berbagai cara lah. Jadi tidak tergantung hanya pada satu cara. Nah, kemudian tugasnya itu sudah Ibu letakkan di e-learning, tapi juga akan Ibu share di WA supaya yang kada kawa mengakses e-learning akan bisa membaca tugas apa yang dikerjakan. Oke. Nah, jadi hari ini Ibu akan menjelaskan materi itu. Pian resum lah nak lah, mun kada mengerti diresum, diringkas. Amun kada mengerti diringkas jua, nang penting-pentingnya haja. Materi yang penting-pentingnya, nah Rabiatul tatawanya. Nang penting-pentingnya haja lah materinya tuh nah. Nah, jadi oke, sekarang Ibu akan menjelaskan materi itu. Sekarang perhatikan di layar pian masing-masing. Ibu akan men-share materinya lah. Mungkin agak lambat sedikit lah. Jainul Ahyar. Kada guring kalo nak? Oke. Ntar dulu lah, belum. Nah, Ibu share untuk materi kita kemarin, jadi akan Ibu jelaskan. Nah, masih proses lah. Oke, selama masih proses untuk presentasi di sini, anak pian, Jainul ke mana pian, Nak? Tanya, Bu. Bon? Sudah ada? Ada sudah? Belum, Bu. Oh, sudah. Jainul, pian di mana, Nak? Ma kasihan. Belum ada, Bu. Jainul, boleh aja, Nak, lah, bila inya kada ada akses. Parak rumah, Bu. Oh, parak rumah. Bila inya kada ada akses, boleh aja ke sekolahan, Nak. Di los di situ untuk wifi. Jadi wifi-nya, passwordnya sudah tahu, 12345678. Nanti di ruang guru pian bisa mengaksesnya lah. Iya, Bu. Jadi di depan ruang guru tuh kawa aja, di depan perpustakaan tuh. Nah, jadi sudah ada lah materinya lah. Nah, jadi hari ini kita akan membahas tentang komponen perencanaan usaha dan penyusunan perencanaan usaha. Nah, maksudnya seperti apa komponennya? Jadi artinya bagian-bagiannya itu apa saja yang kita gunakan untuk perencanaan usaha kita kali ini. Tolong diperhatikan lah. Di sini objek lokal itu nanti akan berupa, kita nanti membuatnya bisa berupa dua dimensi, berupa tiga dimensi, Nak. Nah, jadi kita nanti akan membuatnya untuk tugas kita yaitu bros itu adalah tiga dimensi lah. Nah, nanti di sini perencanaan memproduksi kerajinan dengan inspirasi objek budaya lokal. Nah, jadi ini tahap awal. Tahap awal itu kita harus merancang terlebih dahulu. Pian handak merancang baulah bros tadi, kaya apa garang cara perancangannya, kemudian kaya apa cara memproduksinya. Nah, jadi kaya apa cara membuat atau mengolahnya. Mungkin ibu tidak sebagus kalian nanti dalam membuat bros itu lah, tapi ibu berusaha untuk mencarikan solusi supaya kalian bisa membuat bros itu lebih baik dan sesuai dengan apa yang kalian harapkan. Nah, jadi pertama-tama kita dalam berusaha tuh, Nak ai, mencari ide pokok. Nah, ide pokok kita ini apa sebenarnya? Nah, jadi memikirkan objek budaya lokal tuh nya apa? Nah, jadi maksudnya objek budaya lokal ini bendanya, benda yang ada di sekitar kita. Nah, jadi kemudian ada produk kerajinannya yang akan dibuat itu apa tadi? Pian tentuakan. Kalau seperti bros tadi, pian tentukan baulah bros lah. Ini jelas lah, Nak, materinya, Nak. Jelas lah di layar pian. Materinya kada kelihatan, Bu. Materinya kada kelihatan. Nah, kelihatan. Ada, Bu. Kada kelihatan. Materinya kada kelihatan. Belum. Kada kelihatan, Bu. Materi kedudukan ya. Ini kelihatan lah. Masih hilang. Bu. Belum kelihatan kah? Nah, udah, Bu. Sudah lah. Cuma halus. Sudah ada? Sudah kelihatan. Oh, sudah ada. Zar, ini tugas pian, Nak. Oke, ibu teruskan lah. Nah, jadi di sini tadi, nih, terus siapa yang akan menggunakan produk kerajinan ini? Nah, banyak lah yang akan menggunakan bros itu, siapa aja? Mungkin siswa, terus guru juga bisa, anak-anak juga bisa lah. Nah, jadi itu dulu sasaran kita. Kemudian bahannya, nanti bahannya kita terbuat dari apa, Nak? Terbuat dari kain perca aja lah, Nak, lah. Bisa kain percanya itu terbuat dari sasirangan atau kain percanya itu terserah mau kain sisa-sisa lah, tapi yang bagus, yang bisa layak pakai. Kemudian warna, warna terserah pian. Yang nomor 5 nih, Nak. Ada kalo, Nak, tampilannya nomor 5? Ada lah? Iya, Bu, ada. Iya. Nah, kemudian warnanya apa, motifnya apa, kemudian teknik warna tertentu, adakah teknik warna tertentu yang akan digunakan? Terserah pian, handak warna apa saja lah, handak polos juga boleh, tapi polos itu berwarna. Brosnya itu tadi lah, misalnya warna hijau, polos hijau semua, warna kuning, polos semua warna kuning. Kemudian alat apa yang diperlukan? Nah, alat misalkan pian memerlukan mesin jahit, memerlukan jarum, nah bahannya lah, kemudian memerlukan benang dan lain sebagainya lah. Nah, jadi yang lima, enam, delapan inilah yang harus pian perhatikan dalam kita nanti membuat membuat bros, objek budaya lokalnya, produknya, siapa yang akan menggunakan, bahan materialnya, warna dan motifnya, teknik warnanya, kemudian proses pembuatan dan alat yang dibutuhkan atau diperlukan. Nah, kemudian Ibu singkat aja lah. Nah, pertama-tama kita dulu membuat sketsanya. Sketsa yang kaya apa garang yang handak pian tampilkan di sini? Lah? Nah, semalam kan Ibu suruh baulah masker, Ibu suruh menggambar kalo dahulu. Ya, nah, jadi Ibu sketsanya kaya apa? Nah, jadi sketsanya itu pian perlu memerlukan ide, ide cara, artinya pemikiran. Oh, kaya apa cara pian menggambarnya itu tadi, Nak? Nah, jadi perlu apa haja pian? Perlu kertas. Ini ada kertas kalo nah. Perlu kertas, spidol, bolpen, dan lain, dan penghapus. Nah, itu harus pian siapkan terlebih dahulu sebelum pian membuat sketsa itu tadi lah. Nah, jadi yang selanjutnya pian harus memilih ide terbaik. Kaya apa garang ide terbaiknya? Kaya apa ide yang paling bagus untuk menghasilkan gambar dengan sketsa itu? Nah, jadi mulai pertimbangan ide mana yang paling baik dan menyenangkan untuk dibuat. Jadi jangan babarang haja. Kemarin Nak ai menggambar masker ada nang babarang haja. Kada sesuai lawan yang diharapkan. Itu kada ide terbaik artinya lah. Dan ada jua yang sampai saat ini kada mengumpul tugasnya, padahal nilainya Ibu tuntaskan lah. Nah, kemudian membuat studi model. Nah, artinya membandingakan. Pian membandingakan lawan model-model yang lain. Oh, ampun urang nang baik kaya apa garang? Oh, mun ampun urang nang baik kaya ini. Bagus, ampun urang bentuknya seperti kupu-kupu, misalkan. Atau bentuknya seperti bunga. Lah, seperti bunga mawar. Nah, jadi harus pian bandingakan, bagus kada ampunku nih. Kalaunya ampunku kada bagus, kaya apa supaya cara memperbaikinya. Nah, jadi perlu ide atau masukan orang-orang yang ada di sekitar kalian. Nah, sampai di sini dulu, Nak. Adakah yang ditanyakan? Ibu. Iya. Apa tadi? Misalnya gambar yang kita buat di sketsa lawan yang sudah jadi itu beda. Kada apa-apa lah, Bu? Kada apa-apa, Nak. Kada jadi masalah. Soalnya kan kita, siapa, Amalia lah, Amalia bertanya tadi. Ntar dulu lah, Ibu kasih contreng di sini. Amalia. Ini bertanya. Oh, kada apa-apa, Nak, kada jadi masalah lah. Nah, pian handak sesuai gambar atau kada, itu kada jadi masalah. Karena mungkin pada saat pian kaina handak baulah, handak manjahit, ya kalo, oh, ide pian tuh muncul akhirnya handak maulah yang lebih bagus lagi. Karena pada saat menggambar mungkin waktunya kada sama, ya kalo, Nak. Nah, mungkin waktunya kada sama. Karena waktunya itu kada sama, maka mungkin pian maulahnya seminggu yang lalu gambarnya. Imbah itu seminggu berikutnya pian dapat ide yang bagus. Ya kalo, handak baulah tuh. Jadi kada jadi masalah menurut Ibu lah. Nah, handak kaya apa, bikin yang terbaik sebaik mungkin. Oke, ada lagi yang ditanyakan temannya? Bu, Bu. Iya. Mun betakun, Bu. Siapa ngarannya, Nak? Ada ya? Untuk menggambarnya kada pakai warna, kada apa-apa lo, Bu? Oh, menggambarnya kalau kada ada bisi pensil warna. Ini siapa nang betakun nih? Ibu kada melihat nah. Najriman. Oh, Bu. Najriman. Bangun nah sudah, Nak. Kada apa-apa, Nak. Hanyar aja bangun. Gambaran pian samalam bagus banar kalo. Kada jadi masalah. Najriman ai, pian handak. Iya. Ai, bilanya ada pensil warna ampun ading kah atau ampun kakak, boleh aja jua pian mainjam lah. Kada jadi masalah. Yang penting ide pian itu sudah tersalurkan, iya, di gambar itu. Nah, ada lagi Muhammad Said. Ada, Nak? Saya, Bu, sama bertanya. Siapa, Nak, namanya? Bu, saya ingin bertanya. Ya. Siapa, Nak, namanya, Nak? Sebut. Nur Alia Rahmasari. Oh, Nur Alia. Oke, Ibu tandai itu dulu lah. Nur Alia Rahmasari. Nur Alia. Iya. Ibu tanyai dulu, Nak, lah. Iya, apa ya, Alia? Ibu, prototyping atau membuat studi model itu dibandingkan dengan yang sudah, yang ada dengan teman atau yang ada di Google gitu, Bu? Oh, terserah pian, Nak. Handak dari orang yang berjualan boleh. Kemudian handak pian dari teman boleh, atau dari Google juga boleh, atau dari YouTube juga boleh lah. Jadi terserah Alia aja, handak idenya itu ngambil dari mana, atau ide sendiri pian kada jadi masalah lah. Jadi terserah Alia. Oke, ada lagi? Ibu. Nah. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Siapa, Nak, namanya? Ulun handak betakon. Nah, namanya siapa, Nak? Putri Nur Aulia Hasanah. Oh iya, Putri. Putri Nur Aulia Hasanah. Putri, tanya apa, Nak? Prototyping tuh wajibkah digawi atau boleh kada? Prototyping, ntar dulu lah kita main. Oh, ini membuat studi model. Artinya kita tuh membandingakan haja, Nak, membandingakan lawan ampun orang lain. Kada wajib. Kalau pian punya ide saurang, pian punya apa yo? Artinya pian ada punya pemikiran sendiri lah, itu kada usah membandingakan lawan orang lain. Kalau kurasa, oh, kurasa sudah bagus ampunku nih. Jadi kada perlu lagi membanding-bandingkan dengan orang lain lah. Oke, bisa. Jelas, Putri? Jelas, Nak? Bisa dipahami? Ada yang lain lagi bertanya? Najriman ada lagi kah? Ada lagi kah, Nak? Habis? Oke, kalau tidak ada lagi, nanti tugas kalian lah, Nak lah, sampai halaman ini, sampai halaman 13 lah. Nah, jadi gitu. Nanti perencanaan produksinya, artinya rencana yang akan kita gunakan